Hun manpha tak mai hong pia i biak Jesu Pasian min ka phat masa hi. Tuni-in ah ka gen nop khat om a, tua ka gen nop in ah hih lai mun san ah i gen ngei mengmeng khol loh, i zak ngei mengmeng khol loh ahi ding ka lamet khat ka gen nuam a. Deihtakin ah Topa tung sungah ki-ap in ah thu ka nget ciangin ah Topa in hih gen ding phasa hi in ci-in ah, Topa kammalte deihtakin ah hihte tungtawnin ah kilamthakna le kipuahphatna, i nuntaknate kilamthakna om ding hi ci-in ah ka thungetna le ka ki-apna ahih manin ah deihtakin ah i lungsimte pia in ah i mitte tawh deihtakin ah Pasian kammal lamah hak gega in ah i lungsimte pia in ah i bilte dawh in ah i vekin ah i lungngai khop dingin ah a masa in ah kong thum nuam masa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Lai Siangtho sung bangin ah upna pen sawltakte upna zong kici thei pah lel in ci-in ah, Lai Siangtho sung bangin ah i upna pen nam nga in ah a tangpi in ah kikhen thei a, a nam masa penpen bang hiam cih leh leitung vantung, leinuai vannuai ah Pasian man taktak khat bekbek om hi ci-in ah tua a khatna le a bulpi hi a. Za un Israel-te aw, eite Topa Pasian in ah Topa khat bek hi a cih pen upna bul ngate lakah a bulpi khat hi in ah, tua ciangin ah nihna, thumna le linate genkhawm lehang, nungin ah zong Sunday School camping-te zong deihtakin ah Lai Siangtho a lot ngah ci-in ah i sim. Tua Pasian khat liauliau bek a om, mihingte gunkhia dingin ah, mihingte tankhia dingin ah, mi bangin hong piang in ah, tua a min dingin ah Jesu kiphuak a, tua Jesu pen eite tang dingin ah, i mawhnate hangin ah eite gupkhiatna i ngah theih nadingin ah hong si in ah, hong kivui in ah, hong thokik, si, tui, kha, teci pang thumte ci-in ah Lai Siangtho camping, Sunday School camping ah siate in ah hong lot ngatsak ziahziah, naupangte in bang ciamteh thei lai ding hi hang. Tua in ah Pasian khat bek om hi ci upna, tua Pasian pen mi bangah hong piang a, hong si in ah, hong kivui in ah, thokik, si, tui, kha, li hi ta. A tawpna ah upna bulpi li ngana ah bang om hiam cih leh siangtho taka nuntakna, holy life. Pawlkhatte in ah tapidaw nuntakna ci-in ah, ahi zongin ah ei a tua sanga thuk zaw siangtho nuntakna i cih a ngana ahi hangin ah, dena a masate li teng zah in ah a thupi, tua sianthona le a li teng kim dingin ah a tawpna kim kei lehang Pasian kiangah a kitung zo lo ding ci-a ei i upna ahih mah bangin ah tua a lina khit ciangah a ngana pen, tua ka gen nuam hi. Topa min a tang ta hen. Tua a ngana sungah zong hih Lai Siangtho kong teelna ah mu ni in ah, tua sungah a diakdiakin ah gamtatkhiatna tampi tak om in ci-in ah, nu le pa, Mangpau in ah sexuality, nu le pa, nu le pa ahi lo, nu le pa, tua lam kizopna tawh kisai ahi zongin ah a tangpi in ah tua bulphuh deuh ngen a nuai-ah a banban in ah i gensuk theih teng gen ding hi hang. Dena bang hanga tua lite zah in ah a ngana siangtho nuntakna pen thupi hiam cih leh, Philippi a lian 2 a neu 12na, Lai Siangtho pawlkhat ah tuamtuam in ah kigel in ah, ahi hangin ah Manglai-ah Philippi a lian 2 a neu 12na bang na gen hiam cih leh, work out for your salvation ci hi ve. Work out for your salvation a cih ciangin ah gupna ahih kei leh hotkhiatna na ngah theih nadingin ah, na hotkhiat nadingin ah hanciam mahmah in ci mawk ahi ve. Philippi a lian 2 a neu 12na. Tua manin ah eite i upna tua guipi ngate lakah a thupi le a lo thei lo ahi siangtho taka nuntakna cih pen i gen nop hi a. Tuni lai mun san ah hong pai mimal kim khatte zongin ah, i vekin ahi zongin ah, online panin hong kikhawmte zong deihtakin na ciamteh un. I nuntaknate a thakin ah Topa in hong puahpha ngiat ding hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa in phat siasia ni. Dena Lai Siangtho teel ing kong cihna, Lai Siangtho mun nga, li bang nga bang om in ah tua teng sim, a banban hong sim kei ning in ah, a mun hong gen ning in ah, tua tungtawn in ah i ciapteh nop leh na na ciamteh un la, Lai Siangtho munte. Ahi zongin ah, Lai Siangtho kong sim ding pen mun khat, laibu khat panin ah, bu khat panin ah hong sim ding hi. Lai Siangtho mun kong teelte a ciamteh nuam i om leh na ciamteh un. Korintu masa lian 6, a neu 9 panin ah 10. Korintu masa lian 6, a neu 9 panin ah 10. 11na, a neu 11na zong helto lai ding hi hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho a mun nihna Rome, ahih kei leh Romans a lian 1, a neu 26na panin ah 27na. Romans a lian 1, a neu 26na panin ah 27na. Thumna Piancil a lian 1, a neu 27na. Thumna Piancil a lian 1, a neu 27na. Lina Piancil sung mah a lian 5, a neu 2na. Piancil sung mah a lian 5, a neu 2na. A tawpna ngana ah Marku a lian 10, a neu 6na. Marku a lian 10, a neu 6na. Tua teng i Lai Siangtho bulphuh deuh hi in cin ah, tua teng lakah mun khat hong sim ning. Hehpihna tawh na na ngaihsak un. Korintu masa a lian 6, a neu 9 panin ah hong simsuk ding hi. Korintu masa a lian 6, a neu 9 panin ah, migilote Pasian ukna sungah a lut het loh nading thu na thei uh hi. Note kihaibawl kei un. Numei tawh a paktatte, milim biate, mi zi ahih kei leh mi pasal tawh a mawhte, pasal le pasal a khialte, a gutate, a huaihamte, zukhamte, mi gensiate, ahih kei leh mi na a sut khat beek Pasian ukna sungah lut thei het lo ding hi ci. Khauh mahmah. Tuni-in ah thu masa kong gen mah bangin ah, hih sermon dan pen kei bang tam pulak ngei lo ka hih manin ah, hih lai mun san zong tamzak khol lo thei ci-in ah ka gen mah bangin ah, hih thu pen Topa'n kisam sa lo mahmah hi in cin ah, ka lungsim ah hong nosuah mahmah in ah, gen loh theih loh zah dongin ah ka lungsim ah Topa'n hong kalh ciangin ah kong pulak cih ding, kong pulak dingin ah kong teelkhiat ahih manin ah, i nuntaknate tuni-in ah a kisapna tungtawnin ah Topa'n hong kuapha ngiat ta hen. Topa min na tang ta hen. Topa, tuni-in ah na kammalte kei mahmah zong kilawm het lo, cingtak lo. Hih lai mun san ah Topa kilawm khat beek om kei ung. Ahi zongin ah Topa, na tate nangman hun pha nong gelsak a, nangma kammal tawh Topa a kipuahpha kik thei dingin ah hunte nong gelsakna hang lungdam kong ko hi. Hih hun sungah hong nawngkaisak thei na tuamtuamte nangmah man na vantung mite tawh hong cing inla, hih kammalte tungtawnin ah ka nuntaknate a kipuahpha dingin ah hun le vai khempeuh Jesu Khrist na min thungin kong ki-ap uh hi. Amen. VBS ci-in ah nungkal sungteng nasiatakin ah siate, siamahte, upate le pawlpi mite i deihsakna tawh i naupangte i pantah a, tua lai mun san ah kei zong hun tawm khat ngah kha in ah, siate in ah si tawh kisai, si tawh gupkhiatna thu tawm khat nong gen, tui tawh kisai gupkhiatna thu hong gen in, tua lo a dang na gen nop leh zong hong hel in ci-in ah hun pha hong pia in ah, tua lai mun san ah tui tawh kisai zong pawlkhat ka gen om in ah, ahi zongin ah tua mah ka gen in ah bang gen ka hiam cih leh, naupang neu cikte kiangah nu le pa sexuality, nu le pa kizopna cih tawh ka lungsim ah Topa in hong kal lua ahih ciangin ah naupangte kiangah gen ka hi. A tel zo mah uh tam maw ci-in ah ka lunghimawh simsim leh na nak tel lua uh hi naupangte. Na thei lua uh. Bang dan a gen ka hiam cih leh, USA i omna pen numei le numei kitenna, pasal le pasal kitenna hi ci-in ah a kammal lawh tuamtuam Mangpau tawh ka gen leh, Manglai tawh ka gen leh nak tel mahmah uh hi ve. Ka laisai ciang ka lungsim sungah nakpi tak a hong kilo in ah, hih thu pen gen loh phamawh hi ci-a tha ngah kik ka hi ve. Bang hang? Pulpit tung le i biakinn sung khawngah i nak gen luat loh hang a, i naupangte a sangte uh ah, media online te, Facebook tuamtuamte ah na kinak gen mahmah ta hi ve. A ngaihsutnate uh, a khuakte uh ah na khempeuh in ah mun na la khin, en i lak ma. Tua manin ah tuni-in ah a lo thei lo-in ah naupangte kiangah zong ci-in ah Topa in hong gensak a, a tomno in ah gen lehang, online khawngah zong a sim ngei om ni-in ah LGBT kici hi ve, LGBT, LGBT. L cih ciangin nu le pa'n a thei lo zong om kha ni in, L cih ciangin Mangpau in ah lesbian kici hi ve. Lesbian cih ciangin numei le numei a kilunggulhte, a kitengte. L. B. Bisexual. Numei zong lunggulh, pasal zong lunggulh. G. Gay. Pasal hi napi-in numei dan a om, pasalte lunggulh. T. Transsexual ci-in ah pasal pan a numei a piang nuamte, numei pan a pasal a piang nuamte, LGBT ci-in ah naupangte ka gen ciangin ah naupangte na nak tel mahmah hi ve. Ei kinauh ciah lo ta, pulpit tung pan kinauh ciah lo ta cih pen tel ka hi ve. Tua hi ciangin hih lai mun san ah gen kei lehang, a sangte uh ah a tuamtuam in na kigen a, media ten a tuamtuam in na gen a, Lai Siangtho in bang ci hiam cih pen i gen hun lo ta hi ci-a ka ngaihsutna hong lian mahmah hi. Sanggamte aw, tuni-in ah hih kammal pen Pasian in hong pulaksak ahih manin ah, kei nuntakna mahmah hong kikhel ding a, nang nuntakna mahmah hong kikhel ding hi. Na lungsim tawh thu na ngen un, minute tomno sung gen lai ding hi hang. Online pan a ngente zong deihtakin na lungngai un. Hong kikhawm thei lote zong hoihtakin na lungngai ding hi uh teh. Pasian in hong gensak hi. LGBT ci-in ah naupangte tentan ka piak leh nak tel lo mahmah uh a, nak theih khit lo mahmah ta uh. Ei kinauh ciah lo ta. Tua hi ciangin ka lungsim ah hih thu gen ding le gen loh ding kisai kak in ah, ka ngaihsutna khat ah gen dah mai ning. Bang hang? Zawng khua thei lo, ahih kei leh zawng khua phawk lo, phawksak ci-in ah pawlkhat om thei. A theih loh dan man koih to leng hoih ding hi ci-in ka lungsim khat in ah ngaihsun. A hiang khat leuleu in ah gen loh phamawh hi ci. Bang hang? Tua thute gen kei lehang i theih ciangin nauh ciah zekai lo ta. Ei pawlte, ei dandante, hih thute khawng tawh kuaman a tisei a kihilhna tawm mahmah hi ve. Hong kihilh lo ahih ciangin i theih loh, i theih ciangin, i tel ciangin puak kei kai ta cih khawm thei ve. Na na ngai vo. I theih ciangin zekai lo ta. Hell sung khawngah thei phingphing ding cih khawng om thei lai ding ve. Tua hi ciangin tuni deihsakna tawh hih lai mun san ah pawlpite a lian pen pan a neu pen dong Jesu min tawh kong pulak hi. Na nuntakna, i nuntaknate kikhel ding hi hang. Halleluiah. Tua hi ciangin gen ding ci-in ah kong khentatna tua hang hi. LGBT, tua bek hi lo in ah lawmte na sensang mahmah ta in ah, LGBTTQQIAA ciam to lai ve. Na thei uh na tuate? Na theih taktak, i theih taktak uh ciang zekai lo ding. Lawmten LGBT ci zong en a thei mialmial hi ve. A hiang amau a sensang lo ta ahih ciangin na khen dimdiam in ah sawm bang, kal sawm bang na kuan, na kuan. LGBTTQQIAA. Khangnote na theih kei uh leh tua online pan na zong vo. A phing gen lo ding. Sawm bang om ta hi ve. A khenna uh ah. Rainbow flag. Rainbow flag. Rainbow. Sakhi tuihup. Zum thupi khawngah sakhi tuihup a landan na mu ngei uh hia? Mun pawlkhat khat ah sakhi tuihup dan a yawngsawng tawh a lan a bawl na mu ngei uh tam maw, thei lo. Tuate pen hih a phoihte i a lan ahi ve. LGBTTQQIAA a kici. Tuate i a lan ahi ve. I naupangte i theih loh kala amau deihtakin ah Mangten influence ci-in ah a lungsim, a khuak sung le a nuntakna uh ah na pia zihziah mun, na la zihziah ta hiam? Tuni i naupangte zong in ah, i khangnote zong in ah, ei mahmah thu kihilh in ah, i tate thu hilh in ah, Pasian sungah deihtakin ah i kipuahphat hun ta hi. Sakhi tuihup, rainbow flag. Tuate in ah Lai Siangtho bang siksan ci se na. Bang Lai Siangtho siksan hiam cih leh, Piancil a lian 9-na kua mah a, Noah, Pasian le Noah a tawpna tuicin a bei cianga Pasian in Noah tungah kamciamna pia. Bang kamciamna pia? Tua kipanin ah leitung pen tui tawh ka susia nawn kei ding hi cih kamciamna pia hi ve. Tua ahih ciangah hih phoihte i siksan pen Piancil a lian 9 a neu 13-na hi in ah, Pasian pen a migi Pasian, eite hong susia nawn lo ding Pasian hi ci-in ah Lai Siangtho bang bulphuh ci se na hi ve. Lawmte a siansan dan i ihmut kal a, i theih loh kal a, Pasian pen eite thu hong khen hi lo hi. Mihingte it lua in ah Noah tawh kam kiciam in ah tui tawh susia nawn lo ding ci-in ah kam kiciam ahih manin ah sakhi tuihup dialte deihtaka tapeimau khawng na mu tam maw, hih vai tawh kisai? Nungkum sawnsawn khawnga en i theih loh kala thukhen zum mangpi a lian penpen USA ah Supreme Court a kici, tuate thukhen a lian penpen kua om ahi ve. Kuate laka nga in ah hih thu pen tayawen taka khuenpiuh ding hi ci. Liten bel hi lo hi, hih thu pen Kawl hih USA a dinna tawh kikaih lo ahih manin ci-in ah liten deih lo in ah ngaten deih in ah a tamzaw in deih ahih manin ah nungkum sawn lam in ah Supreme Court ah a kip ahi ve. Puahkhen lungsim khat i hi hang. I omna leitang USA nuam mahmah hi i cih kawmkal laitakin ah i naupangte academic, education lam, pilna lamah nasia mahmah hi i cih kawmkal laitakin ah kha lam le Lai Siangtho lam le hih lamte ah lunghimawh huai mahmah dinmun pen a tunna pen kha lamah i mitte deihtakin hak leng kimu thei hi sanggamte aw. Tuni pen hih thu pen thu taktak gen nuam lua ka hih manin ah thuneng thu tuamtuamte pen gen sawm lo hi. Ka gen nop pen hong gen setset sawm hi. Tukal sungin ah YouTube ah Gabriel ci-in ah, street preacher ci-in ah, lam gei-ah mi omna khawngah a zo, a en nuamte nana zong leu cin YouTube ah om ding. Gabriel street preacher, lamdunga hun zangzang pa. A hun zat dan ka ngaih ciangin ah sawltakte upna tawh kituak mahmah hi ve. I upna kibang mahmah. Tua pa in ah deihtaka hangsan taka hih a piangthak lote i omdan, dena LGBT cih tuamtuamte i kikhopna khawng, pawl dang tuamtuam, upna man lo pawl dang tuamtuamte i biakinn mai khawngah a gen ziahziah ka muh ciangin ah Pasian thu ka gen dan kei le kei zong kihawmthaw mahmah hi. Pasian thu a gen taktak dingin ah Topa in hong deih hi sanggamte aw. I naute i tate i deihsak taktak leh tawmkhat sung a nopsak ding sangin ah hell sungah tawntung sihna a thuak ding pen na sak zawk huai mahmah hi. I it taktak, i ngaih taktak leh i lawmte, i tate, i naute hilh ding hang a, ta aw, bawino aw, i Lai Siangtho sungah na nu na pa in ka upna ah, Pasian in hong bawlna ah hih dan hi lo hi, tua dan, tua dan hi ci-in ah i hilh ngiatngiat kul ta hi sanggamte. Na hilh ngei uh hiam? Na tate uh na hilh kei uh leh midang le kumpi hoih lo tuamtuam le a pualam mite in hong hilhsaksak ding hi. A manlangin ah na hilh un, na tate uh na hilh un. Tua pa in ah deihtakin ah thu gen siahsiah, thu gen siahsiah in ah, Gabriel the street preacher a kici pan, thu gen siahsiah, thu gen siahsiah in ah hang ziahziah, hang ziahziah hi mai. Na na en leu cin tha ngah mahmah ding hi uh teh. Deihtaka a kawk zong om mah, A lai nuam phial zong om mah. Sehnel ip tawh a deng khat bang om lai ve. Pasian thugen i cih pen tua dan ahi lam pen. Sawltakte i hun lai-ah bangzahta a kibawlsiatna cih ngaihsun lehang, Pasian thugen dan pen tua dana khauh pai mahmah a i gen hun pen tu hun hi ta hi. Tu hun hi ta hi. Tu hun hi ta hi. Tu hun pen bang dan Pasian thugen, a khuahun dan, a khuahun luan dan pen bang dan kigen hiam cih leh, warning message. Warning. Warning. Kidawm cihte hi ve. Na kidawm vo cihte hi ta. Pasian hun, Pasian hun nunung lamah kidawm. Warning. Warning pia ziahziah Pasian. Warning message. Tua na hih kei leh kidawm in. A khiatna bang? Hun bei ding hi ta. Hun tawpna. Pasian hong nai mahmah ta cihna hi ve. Warning. I bil sungah i zak nopnopte bek hi nawn lo. Kha mahmah, khauh mahmah. Tuate pen tu laitak a khuahun pai dan ahi ve. Elsen a thuman thutak gen ding, san teitai liang mah gen ding cihte pen tu hun a khuahun luan dan hi. Sodom le Gomorrah te kisia mahmah. Pasian langpang mahmah. Sodom le Gomorrah te kiangah thugen dan. Jonah in thu a genna Nineveh khua kisik kik un, warning hi ziau hi ve. Tuipumpa Johan in ah bangci gen? Khauh zaw lai ama gen pen. No! Mualtan suante ci hi ve. Gulpi suante. Na pa gul, na nu gul, a ci mang hi ve. Kitom mang hi lel. Amaute bek lo, Jesu tawh kitom hi ven. A kisap le deihtaka Pasian thuman thutaka i din ding hi hun ta hi. Tua hi ve tuni ka gen lo. Khauh pai mahmah warning message tu hun ciang a hun luan dan. Kei zong hi dan in ah kong gengen hangin ah pau bang lo cih hi tuan peuhmah lo hi. Hun khat lai-ah ka ut ut a, mi muh lohna ka ut ut a om ngei pa hi. Video a en kik hi leng ka omdante bang en ngam lo ding hi. Sanggam aw, tu-in ah na gamtatna nang le Pasian in thei hi. I pawlpi sungah a khangto takpi ding i ut leh, i pawlpi sungah Pasian in ah hong ompih takpi ding i ut leh, i nuntaknate kipuahpha ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Roma lian 1, a neu 26na pan 27na hong sim ning. Roma lian 1 a neu 26na pan 27na. Tua ahih manin ama utna bangin zumhuaipi in gamtat theihna dingun Pasian in a khah khong hi. A numeite un pasal tawh lupkhop ngeina zang loin a numeipihte mah uh lunggulhin lumkhawm uh a, a pasalte uh zong numei tawh lumkhawm loin pasalte mah lunggulhin lumkhawm uh a, a zumhuai in a gamta uh hi. Tua ahih manin amaute gamtat siatna tawh kituakin Pasian in gim a pia hi. Siang mahmah hi ve. Dena Korin 2 sung i simna khauh mahmah lai. Hih bang mite vantung gam tung ngeingei ken ta ci hi ve. Gamtat a siate. Gamtat a siate. Dena i Lai Siangtho simna, tu mahmah i simna, a Manglai in sim lehang natural relationship ci hi ve. Gamtat ngeina, pasalte i gamtat ngeina deih nawn lo in ah, gamtat ngeina ahi lote deih hi ci hi ve. They deny the natural relationship. Gamtat ngeinate deih nawn lo, pasalte in zong, numeite in zong. A khiatna bang? Gamtat ngeina ahi lo, natural ahi lo, ahi lo lo a gamtat nopna, gul lungsim, dawi lungsim, Satan lungsim pua a gamtat nopna ci hi. Paul in ah natural a ngeina. Ganhingte en dih ve ha, ve vua. Nature. Mihingte kei a dangte en lehang, nu le nu, pa le pa cikmah hun a omkhawm ngei lo dei ve. Ganhingte nangawn a mi lote hi tai ve, i nuntakna. Ganhingte zah nangawn a sen sang zo nawn lo. Paul in ah hih thu nak theih lo mahmah, nak tel lo mahmah ahih cianga, amah zong deihtaka Pasian thu lungngai in ah hong gelhkhiat Lai Siangthote hi, sanggamte. Ganhingte nangawn a tuk zo lo dinmunah i tun lam i kiphawk hun ta hi. Bang hangin ah hih zahtaka serious, thupi lak mahmah Pasian in, hih zahta bang hang thupi lak? Nu le pa vai. Bang hangin ah Pasian hih zahta thuk lak? Why God is so serious? Pasian bang hanga hih zahta a thuk lak mahmah hiam Pasian in ah? Khatna, Piancil sung na sim vo. A lian 1, a neu 26, 27na sim lehang, Pasian in ah kua le kua bawl hiam cih leh mihing pasal le mihing numei bawl hi ci hi ve. A kipat tunga Pasian in ah mi a bawl cianga pasal le numei a bawl khawm. Tu bang huna i gamtatna, mi pawlkhatte i gamtatna dan in ah Pasian in ah a deih hi leh pasal nih bawl ding ahi ve. Ahih kei leh numei nih bawl ding ahi ve. I Lai Siangtho ei upna ah Pasian in ah Piancil sungah a kipat cilin Pasian in ah mihing bawl a, mihing pasal le mihing numei bawl in ah tua teng kiteng hong omkhawm in ah, hong omkhawm ciangin ah tate hong nei in ah, pung unla leitung zel un Pasian a ci ahi ve, Pasian kammal ahi ve. Pasian i langpanna hi mawk ahi ve, nu le nu, pa le pa vai ah. Pasian i constitution, Pasian i phuhsa i langpanna khat ahi ve. A nuai-ah gensuk lai ni. Bang hanga hih zah Pasian heh mahmah, hih thu tawh kisai Pasian heh mahmah hiam cih leh, dethroning God. Pasian pen Pasian za koih nawn lo. Koici dana koih nawn lo? Pasian nang ka neu lai-in ah tua danin ah nong bawl mah hi. Pasal danin ah nong bawl mah hi. Ahi zongin ah ka gol ciangin ah kei thu thu hi a ci ta hi ve. Pasian, ka neu lai-in ah bel numei dan khat mah hi. Ahi hangah kei ka gol khit ciangah ka ngaihsutna kei thu thu hi. Pasian pen Pasian za pana a khiate hi ve. Tua ciang Pasian heh mahmah. Pasian bang hanga heh lai? Hun tawp ni ciangin ah pawlpi thu um taktak, gupna ngah ding taktakte le Jesu tuuno mopawi i cihcih etsakna na hi mawk ahi ve. Numei le numei, pasal le pasal hi leh tuuno mopawi ci om thei lo ding. Tuuno mopawi ci om thei lo ding. Tua ciang sanggam aw, tuni-in ah nupa kal zong tu-in ah tawm khat kong gen nuam lai hi. Nupa kal a siangtho dingin Topa in hong deih hi. Nupa kal a siangtho dingin Topa in hong deih hi. Nupa kal a siangtho ngiat dingin Topa in hong deih hi. Pasian zia pen maw, na hih bangbang tawh hong pai in. Ciang let khan mahmah hi ve. Pasian zia pen na hih bangbang tawh, gamtatna sia mahmah ngei zong a tua dan tawh hong pai lel ding. A yang hong let khan mahmah ding khat om. Pasian kiang na tun khit cianga na nuntakna kikhel ding. Tua hi ve. Hih i gengen pawlkhat ten Pasian pen itna Pasian ahih manin ah, i hih bangbang tawh hong let khan ci-in ah Pasian sungah kikhel ciam lo-in ah, a hih bangbang tawh a kalsuante pen Pasian deih lo. Pasian deih pen bang? Na hih bangbang tawh Pasian hong zuan dingin ah, Pasian kiangah na tun ciangah na nuntakna kikhel ding Topa hong deih. Tua hi ve Pasian zia pen. Nidangin ah kei zong paubang nih mahmah khat hi. Ahi zongin ah Pasian sungah kipuahpha, kipuahpha in ah Topa na hoih lamah hong sekto, hong sekto zel in ah, nang zia nang tong pen nang le Pasian in thei hi. Ken kei zia kei tong pen Pasian le kei in thei hi. Ka nuntakna kicingtak lo mah tawh Pasian ka zuan kik a, damdama Pasian in ka nuntakna hong khel toto hi. Innkuan sung nupa kikal tuninah kisitphat huai mahmah hi. Na cihtak kei leh Pasian in tuuno mopawi ah etsakna na innkuan sung hi mawk ahih cianga, tuuno mopawi a bawl siasia tawh na nuntakna, na nupa kikal kibang ding hi cinah kong gen nuam hi. Nungak tangvalte gensuk lai ding a tawpna lamah. Nungakte, tangvalte aw, zi na neih, pasal na neih cianginah na ken letsong a hoih penpen bang hiam cihleh na sit mahmahna pen hi mawk hi. Na sit mahmahna. Tulaitak na si ni a hun beisa inah, dena ka cih dan mah in pau bang kha mah niteh. Ahi zonginah tulaitakinah na dinmun tawh hong kalsuan khia inla kipuahpha in. Na siangtho kei leh zong na dinmun tawh hong kalsuan inla, Pasian kiang na tun ciangin na nuntakna kipuahpha in. Nungakte, tangvalte aw, na lawmpa ading, na lawmnu adinginah na ken van hoih mahmah inah, na nungak siangtho hihna, na pasal siangtho hihna hi na tel ta un. Halleluiah. Halleluiah. Ken gen ngei mengmeng khol lo hing. No sex before marriage. Lai Siangtho dan hi tua. Kei tua dan a kigen ngei lo hi. Tuna no na vek ua za ta hi uh teh. Nu le pa kiten masiah nu le pa omkhopna cih zang lo dih hi hang tua kipaninah. I zat khak le zong. Halleluiah. Na nuntakna uh kipuahpha ta un. A siangtho lo na hi le zong tua man hong pai inla, ahi zong Jesu khepung na tun ciang na nuntakna kipuahpha in. Tua hi mawk ahi ve. Khauh taka gen hun hi ta hi ka cih mah banginah. A thei lo dan khat a om dawldawl, om huaihuai lo ding hong kigen ta hi tunah siangtho taka. Lawm ngaih zong kinei thei mah hi. Ahi zonginah mihing i ngeina pen kilawnglawng kikhoihkhoih leng a tawpna, a tawp dong mah kikalsuan nuam hi. Tua ciangin a khangnote na na ngai un, khangnote na na ngai un, na na ngai un. Hih pen serious ka cih mah banginah ngaihsut tak, ngaihsut phathuai mahmah hi. I khua theih cianginah kinauciah lo ta hi sanggamte aw. Hoihtakinah kalsuaninah lawmnu, lawmpa, lawmngaih, pasalte zonginah numeite na neih, na neih leh zong nei theih mah hi. Ahi zonginah tua kipaninah kipuahpha in, na kichengnate uh hoihtakinah ngaihsun in. Mi a tam theithei a omna kicheng lel vo, siangtho mahmah hi ei. No guak bek omna khawngah kicheng lehang i khut paipai thei takpi hi. Ciamnuih ahi lo. Ciamnuih ahi lo. Khangnote na za na ngai. Nui hamham lo. Hong pai ding ahi tuate tunah warning message cih cianga. Na bil uh hoihtak tawh. Na bil uh hoihtak tawh. Tuiphum pa Johan in bang ci? No mualtan suante, gul suante ci mang ahi ve. Tua dan hong pai nai lo hi tunah. Na bil uh dawh cih ciang hong pai pan ahi ve. Hoihtaka ngai. Za ciamteh a cih khong pai pan pai dih ve. Hoihtaka i kipuahphat kei leh i nuntakna Pasian inah hong gawivui mang dinga. Dena sakhi tuihup a lan i cih tenah bang ci hiam cih leh Pasian pen a migi Pasian hi. Tui tawh sawp nawn lo ding hi. Tuicin tung nawn lo ding hi ci mahmah lua. Ahi zonginah tuicin tung nawn lo dinga, tunah tuicin sangin a khauhzaw hell mei tawh sawp mang ding. Tui sang khauhzaw lai. Na kipuahphat kei leh, i kipuahphat kei leh, hehpihna tawh sanggam u le nau, nu le pate zahtakna hong pia ing. Bang le bang le hih a mailam hong pai vua. I nuntaknate ki-ap ni. I nuntaknate kisiansuah kik dih hi hang. Pasian a dih kalsuan kik dih hi hang. Sanggamte, hun tawpna ahih manin ah warning message ka cih mah bangin ah tadih piakna kammal Topa in hong pulaksak ta hi. Hun khat lai-in ah na nuntaknate paubang mah ni teh. Hun khat lai-in ah na nuntaknate paihphat mahmah kha ding hi teh. Ahi zongin ah tu-in ah na hih bangbang tawh Topa kiangah hong zuan un. Topa kiangah zuan dih hi hang. I nuntaknate Topa in hong bawl hoih nuam hi. Topa kiang na tun khit ciangin ah na nuntaknate kilamdangsak in. Na hih sawt lohnate kipuahpha in. Nu le nu kilunggolhnate, pa le pa kilunggulhnate, ei zi ei ta hi lo pipi midang lunggulhnate, zi nei khin pasal khin hi napi midang lunggulhnate, zi nei nai lo pasal nei nai lo hi napi nu le pa omkhopna kilunggulhnate nusia ta dih hi hang. Halleluiah. Paikhiatna a lian 19na sungah Mosi in ah Israel mite kiang bang gen hiam cih leh, na nuntakna uh kisianso un. Bang hang? No lakah Pasian hong pai ding, Pasian hong kumsuk ding Sinai mualah. Joshua lian 3 a neu 5na ah Joshua in ah, na nuntaknate uh kisianso un. Isaiah lian 1 a neu 6na ah, na nuntaknate uh kisawp siang un. Na nuntakna ah Pasian na lunggulh takpi leh, na nuntakna ah Pasian na lunggulh takpi leh, i biakinn i pawlpi sungah Pasian hong teng hen cih i lunggulh takpi leh, i biakinn i siangthosak mahmah kul ding hi. Na nuntakna ah Pasian hong ompih, hong om takpi hen cih na lunggulh leh, na nuntakna siangtho kul hi. Nang zi lopipi khawng tawh hem zong hem et kha ken. Nang lawmpa lopipi khawng hem zong hem et kha ken. Na bil dim un, za ta hi uh teh. Kipuahpha un. Kipuahpha dih hi hang. Pasian na sungah, i sungah hong ten theih nadingin ah sianthona kisam hi. Hebrew lian 12na sungah bang ci hiam cih leh, sianthona lo tawh Pasian kimu thei lo. Na siantho kei leh vantung gam zong tung bek kei ni teh. Ka siantho kei leh vantung gam tung kei ning, Paulu in ci. Korintu sungah den a i simna. Daitakin na ngai lai un, daitakin ah. Na dai un. Bulletin sungah i veka sim khin hi hang, sim kei ning. Na dai un. Migilote Pasian ukna sungah a lut het loh nading thu na thei uh hi. Note kihaibawl kei un, kihaibawl kei un. Numei tawh a paktatte, dena khangnote ka cihna hi. Mangpau in ah fornication kici ahi ve. Sex before marriage. Numei tawh paktatte. Milim biate. Mi zi ahi kei leh mi pasal tawh a mawhte. Pasal le pasal a khialte, nena LGBT i cihte. A gutate, a huaihamte, zukhamte. Mi gensiate ci ei. Ahi kei leh mi na a sutte khat beek Pasian ukna sungah lut thei lo ding ci ei. Na nuntakna kipuahpha. Ka nuntakna kipuahpha ding hi. Na bil dimin, i bil dimin ah zata hi hang. Pasian aw Topa. Thugen minthang khat in ah ka zak sawn ngei bang gen hiam cih leh, pasal hi in ah nu le pa vai ka khauh lua ci. Khauh lua. Amah pasal vai ah Pasian kiangah thu ka ngen ci. Topa, hih vai ah khauh lua mahmah ka hih manin ah hehpihna tawh hong huh in ci-a thu ka nget ciangin ah Pasian in ah kei le kei hong kicontrol sak zo hi ci mawk ahi. Na nuntakna na ngaihsun un. Zi nei na hih leh na zi tung bekah, pasal nei na hih leh pasal tung bekah, zi na nei nai kei leh pasal nei nai kei leh kuamah tawh mawh thei lo ding. Tua hi ve Pasian cih. I mitte sin in, Topa, ka thanemnate, ka hihsawh lohnate hong luikhia ing, hong puahpha in, operation hong bawl in ci-in ah i vekin ah mitsi in ah Topa lam zuan ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. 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 Topa. Oh. Halleluiah. Oh. Halleluiah. Oh, oh, halleluiah. Kote lakah Topa nong om theih nadingin ah, ka nuntaknate uh Topa nangman hong bawl hoih inla, Topa hong siansuah in Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Jesu aw, nangma dingin ah kei in bang hi lellel ka hiam? Na mai-ah om dingin ah kei in bang hi lellel ka hiam? Nang a dingin ah Topa cingtak het lo mah tak. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna nang a in thum den e. Mihing lui nusia nuntak kang. Hong puahpha kik in aw. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna tau den e. Mihing lui nusia nuntak kan nei. Halleluiah. Hong puahpha kik in Topa, halleluiah. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna Mihing nusia. Topa aw, ka nuntaknate uh puahpha om aw, halleluiah. Pawlpi sung puahpha om aw, Topa ka innkuan sung puahpha. Hong pahpah kik in, hong pahpah kik in. Hong pahpah kik in aw. Hong pahpah kik in Topa, ka nunna. Oh, oh. Hong pahpah kik in aw. Hong pahpah kik in Topa, ka nunna. Isi, haisi, isi, isa, ese, ese. Oh, isi, isa, isa. Ese, ese, ai, ai. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh. Sanggam, sanggam. Na nuntakna kipuahphat hun ta hi. Na nuntakna kipuahphat hun ta hi. Tep le muam na zawh kei leh na nuntakna kipuahphat hun ta hi. Nu le pa paktatna vai-ah na kizawh kei leh na nuntakna kipuahphat hun ta hi. Paul in bang na ci hiam cih leh, mi khatpeuh Khazih sungah om leh a lui nate bei in ah, a thak nate na sem ta hi ci hi. Pasian in ah na hih bangbang in ah hong letkha in ah, ahi zongin ah ama kiangah na tun khit ciangin ah na nuntaknate kipuahphat in Topa in hong deih hi. Hong puahpah kik in Topa, ka nunna tau thei ni. Mihing lui mun thak. Hong puahpah kik in aw Topa. Hong puahpah kik in Topa, ka nunna tau ding. Halleluiah. Oh, lai mun sungah Topa nangman na sem inla, ka nuntaknate khuaisaih operation hong bawl inla. Oh Topa, nang a dingin ah ka nuntak zawh lohnate hong puahpah in. Oh, hong puahpah kik in aw Topa. Hong puahpah kik in Topa, ka nunna nang a in tau ding e. Mihing lui nusia nuntak ka neih theihna. Puahpah kik in Topa, ka nunna nang a in tau ding e. Oh, halleluiah. Mihing lui nuntak ka neih theihna. Hong puahpah kik in aw. Topa, Na minthang zaw ta hen. Na minthang zaw ta hen. Na minthang zaw ta hen. Tuni hih lai mun sanah operation khuaiseih tampi tak nong bawl khin a, ka nuntaknate uh a ngeina tawh kibang nawn lo inah kalthak tawh suan ding ka lungdam kong ko hi. Aw Topa, nu le pa vai-ah Topa, a kizo nawn nai lote sianthona hong guan ta in. Aw Topa, tep le muam ah a kizo nai lote sianthona tawh hong kalsuansak ta in. Aw Topa, kampau leikem zo lo, mi gen siasia, mi a hoih lo lam gen siasia, kampau tawh a kizo nai lote kamthak hong guan inla na hehpihna hong musak ta in. Nang a dingin a sianthona tawh, aw Topa, na maipha hong musak ta in. Sianthona lo tawh nangmah kimu zo lo a, a siangtho dingin ah ka nuntaknate uh ah nangman Topa hong bawl inla, nangman hong luah ngiat ta in. Tuni ka kigen thei uh hi ciang hi. Nangman na sem inla, ka naupangte lak uh, Sunday school te lakah na hong sem inla, khangnote lakah na hong sem inla, nu le pate lakah na hong sem inla, upate lakah na hong sem inla, siate lakah na hong sem ngiat ta in. Pawlpi sungah sianthona tawh kidim inah Topa, nangma maipha mu inah, nangma ompihna mu ding inah, na tate mimal kim khat ciat thupha hong piaksak ta in. Hih lai mun sanamte bek tham lo inah, online a hong en kikhawmte mahmah zong a nuntakna uh na lawng inla thupha na piaksak ta in. It tawp lo hang it Jesu i Pa Pasian kiang pan hong pai, ama hehpihna, a Kha Siangtho tawh hong ompihna thupha namkimte hih lai mun sanah, aw mimal kim mi siangthote le, aw leitung mun tuamtuam a om, upna kibatpih mi siangthote tungah tu le tawntung inah thupha namkim tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Lungdam hi Topa. Halleluiah. Lungdam ei guai. Tawm den inah vaiba khat hong lut inah, mai nipi pen theutheu i birthday hi in maw. Tu laitak na nunah tuisik bek ahi zong inah, mai nipi takte vak nuam hang inah pawlpite ci inah, tua ciang amah buaih zong a ngah kum hi inah, tua ciang tu kum i theihsa mah bang inah, zana vaiba a mu hang in maw. Ci bang dan khat hi in cin, Topa kiang lungdam kohna nei nuam ung ei. Lungdam ei. Topa na siangtho dingin thupha hong pia ta in aw. I nuntaknate hong khel nuam ngiat hi ei. I khanggui hong khel nuam hi aw.